Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. 413 fami inn inskrir dan rezis sosial ek finn benefisie sakenn enn lakaz ant 2016 a 2022, 150 lezot pou gagn enn lakaz disi 2023 sou plan ded Full Concrete Housing Scheme. Enn lazourne spesial dan State House pou bann zanfan avek enn andikap. Premie Minis so madam Kobita Jugnauth, tre angaze dan sekter Special Educational Needs, dir ki ledikasion bizin aksesib a tou zanfan. Bengwar lor laplaz, bann ki ena enn andikap kapav profit bann fotey de plaz flotan. Spor, CJSOI Moris divan divan dan atletism dan Kot Dor, trwa nouvo meday azordi, ek Koup di Mond bann dernie kar tanto. Kouma fer fas a sesres, 8000 kib dilo pou distribie dan rezion sid o foraz di Ports of Mauritius, ek deor, enn glisman terin koz lamor 34 dimoun. Depi 2016, la National Empowerment Foundation finn permet a 413 fami ki'nn inskrir lor rezis sosial gagn enn lakaz desan. Pou lane finansie 2022-2023, 150 lezot fami pou gagn lakle zot lakaz sou plan ded ki apel Full Concrete Housing Scheme. Nou finn zwenn de fami ki pe prepar zot a fet Lanwel e le Nouvel An dan zot nouvo lakaz. Bidwanti Tokouri pe prepar li pou selebre le fet de fin dane dan so nouvo lakaz. Li enn de bann 150 benefisier National Empowerment Foundation pou lane finansier 2022-2023. Enn rev ki pe vinn enn realite pou sa mer de fami la ki abit Trwa Boutik dan sid-es di pei. Mo'nn bien pas mizer dan lakaz tol, lakaz pe koule, lapli, siklonn. Mo pa konn kot mo pou ale. Mo'nn al tap mo bann fami so laport, bannla inn dir mwa non, pa pou kapav. Me kot mo mem ena zanfan, pa pou kapav. Mo'nn reste, reste. Mo'nn pran pasians. Dan sa lakaz tol la, mo'nn pran pasians. Mo'nn resi gagn enn lakaz beton. Mo pa per ni lapli, ni siklonn aster. Depi 2016, NEF propoz bann lozman desan dan kad so program Fully Concrete Housing Scheme. Gouvernman finans bann lakaz a oter 80% e leres peye par bann benefisier. Bidwanti Tokouri, li fam o fwaye, e so epou, Sanjay, fer bann ti travay. Zot ranbours 1250 roupi par mwa lor enn dire 20 an. Zame mo ti krwar mo kapav gagn lakaz beton, e NEF inn ed mwa boukou. Inn fer mwa, inn aranz enn lakaz. Premie fwa dan mo lavi, mo pou al fer lane dan enn lakaz beton. Mo pe resi pey sa lakaz la. Li pa tro ser pou mwa, li 1250 roupi. Mo remersie le gouvernman, ankor Premie Minis, inn fer boukou pou ti dimoun. Dan Vacoas, nou'nn rankontre enn lot benefisier sa plan de lozman la, le koup Saint-Pierre, paran avek kat zanfan ant 2 ek 18 an. Pou sa lakaz la, Johnson ki travay kouma mason, finn swazir pou pey bann mansialite lor 15 an avek enn som 1600 roupi par mwa. Avan, mo ti pe res dan enn lakaz tol. E kan siklonn vini, ou pe bizin res ladan, e parfwa lapli fwete, nou mouye, meb mouye andan, tou zafer matla, bizin avanse. Mo remersie NEF ek gouvernman ki mo'nn resi gagn enn lakaz, enn twa pou mwa. Mo bann zanfan grandi an sekirite. Sa plan lozman NEF la viz bann oba de lesel pou gagn lozman desan e konfortab. Enn lazourne spesial ki zot napa pou bliye dosito. State House Réduit inn ouver so laport a lintansion bann zanfan an sitiasion andikap dan kad Lazourne Internasional bann Personn Andikape ki komemore le 3 desam dernie. Premie Minis so madam, Kobita Jugnauth, patronn di sekter di Special Educational Needs, ti invite doner. Ledikasion bizin aksesib a tou zanfan, li dir. Le prezidan de la Repiblik, Prithvirajsing Roopun, ek la vis-premie minis, Leela Devi Dookun-Luchoomun, zot finn met laksan lor enn edikasion inkliziv kom prone par le Premie Minis. State House ti ouver so laport sa mardi la pou akeyir bann zanfan ki ena enn andikap. Sete dan kad Lazourne Internasional bann dimoun andikape ki observe le 3 desam sak lane. Lepouz Premie Minis, Kobita Jugnauth, ki patronn sekter Special Education Needs, finn zwenn bann zanfan, paran ek edikater ki ti zwenn dan redwi pou sa zourne detant la. Regard les activités qu'il y a, faire des sculptures. Par exemple, notre stand à nous, faire des cartes. Je fais des cartes pour Noël. C'est la première fois que tu viens ici ? Oui. Et comment tu trouves ? C'est joli. Trouv bonom Nwel, trouv mazisien, trouv bann lezot kiksoz. To'nn zwenn bann nouvo kamarad? Wi, mo'nn zwenn, nou pe fer kart. Sa bann zanfan la, se bann zanfan de special needs ki zot bien kontan, kouma dir, sosializ zot, amenn zot ant lezami, fer bann fet, et cetera. E azordi, bann zanfan tre kontan. Vizielman, zot trouv prezidan, madam Kobita, bien kontan. Se la premie fwa ki zot vinn enn fet koumsa. Tou sa bann zanfan ki parey kouma li, zot zwenn, ou trouve zot dan zot mond la. Zot kouma zot pe zwe, zot kontan. Veritab moman de partaz ek konvivialite ant tou bann dimoun ki ti prezan. Se enn lokazion bien spesial, mo bien kontan mo la e mo remersie la CENA. Sirtou mo la parski ledikasion, li bizin aksesib a tou zanfan. Linklizivite pou tou nou bann zanfan, li bien inportan. E tou sa soutien ki zot pe gagne la, li vital pou sa bann zanfan la, me sirtou bizin donn zot boukou de konpasion e boukou damour. E se seki mo pe trouve zordi, de lapar de zot paran, de zot profeser, de tou bann lotorite, tou bann minister ki la, se seki zot pe resevwar, e mo panse sa pou fer zot boukou de bien. Vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion finn rapel bann zefor Premie Minis pou enn sistem edikatif inklizif. Premie Minis finn touzour dir ki dan nou sistem edikatif, fodre ki tou nou bann zanfan, san exsepsion, gagn zot sans. Nou koz degalite de sans. E se pou sela ki nou Premie Minis finn donn nou boukou de koudme pou nou vinn de lavan avek le Special Education Needs Authority. Prezidan Repiblik finn li osi insiste lor legalite bann sans pou tou dimoun. Mo swete ki sa angazman par Madam Kobita Jugnauth, li pou inspir lezot pou nou tou, nou osi, nou swiv dan sa mem direksion la. Ede pou ki nou kapav fer tou nou bann zanfan epanwir. Sa inisiativ la de biro Prezidan Repiblik ek Special Education Needs Authority, sou lezid Minister Ledikasion, ti reini bann zelev dan enn sinkantenn lekol ki spesialize a lintansion bann zanfan ki ena enn andikap. Nou rapel ki biro Premie Minis, li donn sak lane sink labours detid a bann zanfan ki ena enn andikap. Enn latansion partikilie pou ed zot integre plennman nou sosiete. Al lamer ek gar ou loto, soz ki fasil pou ou, me konplike pou bann dimoun avek enn andikap. Asterla, dan Belle Mare, ena bann nouvo striktir, enn inisiativ de la Beach Authority sou lezid Minister Lanvironnman. Anou koz CJSOI. Aster, Moris pe briye dan diferan disiplinn sportif pou sa deziem zourne an konpetision CJSOI. An atletism, lor deziem zourne azordi, trwa de nou reprezantan finn dekros lor, an andispor Melissa Prudence dan 100 met, Julien Ovid dan so an longer, an triple so Hector Polimon finn exak o randevou. Bizin kone ki Julien Ovid finn dekros so deziem meday dor dan sa konpetision la. An tenis de tab sa apremidi la, malsans pou Moris lor final an ekip mix. Malgre tou bann determinasion, zot finn gagn bate fas a La Réunion, enn skor 2-0. Final ki finn dispite o Sant Nasional de Tenis de Tab a Beau Bassin, bann Seselwa finn pran trwaziem plas. 8000 met kib delo pou deservi dan larezion Mahebourg, Plaine Magnien, Blue Bay, Pointe Destiny biento, gras a foraz de Ports of Mauritius Limited, ki tom dezorme sou responsabilite Central Water Authority. Se enn mezir imediat anvi ed bann dimoun dan larezion ki pe fer fas a sesres. Minis Bobby Hurreeram ek depite Kavy Doolub ti prezan pou lansman sa proze la. Anviron 11 000 abone zot konserne par sa. Sa borehole ki sitie dan enn zonn ki bien restrin, Airports of Mauritius Limited, li kont 4000 met kib dlo. Li pe pas asterla enn kapasite 8000 met kib dlo ek li pou destine a anviron 11 000 abitan Mahebourg ek so bann alantour. Sa borehole la, se nou take over depi AML, ki ed nou, enn partner stratezik. E se enn incremental water, kot nou pou, aktielman, instantaneman, nou pe gagn 4000 met kib delo. Inn pran nou 3 semenn pou fer proze la, ek so procurement, tousala, e tiotri inn koumanse il y a 2 semenn anviron. E kouma zot trouve, se tiyo ki pe sorti dan borehole ki pe al ver nou rezervwar Mon Désir. Se bann depite larezion, asavwar minis infrastriktir Bobby Hurreeram ek Kavy Doolub ki finn fer ofisielman miz an servis de sa foraz la pou bann abitan. Sertennman, se pou enn gro soulazman pou larezion de Mahebourg, ki finn kanmem, mo bizin dir, inn soufer enn mank delo pandan le dernie semenn. La CWA inn kanmem donn enn tre bon koudme pou nou kapav soulaz bann abitan avek bann tanker. La demande aussi, avec toutes les activités aéroportuaires, les arrivées de touristes en grand nombre, pour de l'eau, inn bien ogmante. Donk, ena pou trouv le juste équilibre entre la demande et la fourniture d'eau. Direkter zeneral CWA finn deklare ki gras a sa foraz adisionel, pou zer delo dan enn manier otonom dan sak rezion san forseman depann lor bann foraz dan Cluny. Prakash Maunthrooa finn anons enn meyer fournitir dan delo dan Karo Akasia. Bann mezir ki pe fer bann konseye vilaz larezion bien kontan. Kan nou gagn problem lasesres, nou ena mank delo dan landrwa, e bizin dir ki avek led di gouvernman, nou bann depite dan landrwa, lespas 2 semenn, li pou soulaz lapopilasion dan lesid, setadir Plaine Magnien, Mare d'Albert, Mon Désir. Zordi, nou pe soulaz inpe bann popilasion de Mahebourg, Beau Vallon. Malgre lasesres, boukou travay ki pe fer dan larezion, e la osi, nou aprann enn bon nouvel ke dan Cassieline e Chemin Balazou a Plaine Magnien, lasitiasion dan bann semenn ki vini pou ameliore. Bizin kone ki sa borehole la, li dezorme sou lazestion CWA ek li pe deservi asterla bann rezion Plaine Magnien, Mahebourg, Pointe d'Esny ek Blue Bay. Nou pe koz lor promosion sa emision ki apel Focus la. Le taux de remplissage dan nou rezervwar li aktielman 45,5%, enn sif an net bes konpare a mem period lane dernier, kot le taux li ti 72,9%. Fas a sa sitiasion la, e alor ki lapli lete pankor vini, Central Water Authority pe met an plas enn plan zestion pou asir distribision delo an sa period la. Dan lemision Focus, direkter zeneral CWA, Prakash Maunthrooa, pou koz lor sa plan ki'nn met an plas la, e ou pou kapav SMS ou WhatsApp lor 5 944 6900. An kour dasiz azordi, Rodolphe Derek Jean-Jacques, koni kouma Gro Derek, finn kondane a 32 an de prizon ek enn lamann 500 000 roupi. Bruno Wesley Casimir finn gagn enn penn danprizonnman de 30 an ek enn lamann 300 000 roupi. Lasantans finn prononse par ziz Luxmyparsad Aujayeb. Zot finn zize koupab trafik de drog le 29 novam dernie. Sa lafer la remont a 2012. Rodolphe Derek Jean-Jacques ti akize finn remet anviron 800 gram eroinn ek enn sofer taxi. Lapolis finn repros li osi ki li finn remet 6 kilo eroinn a sa mem sofer la 6 mwa apre. Nou amenn nou dan enn karo inpe spesial, dan karo tournesol. Se lafami Gunputh ki finn koumans sa kiltir la, ek sa interes boukou dimoun. Bann tournesol kontan landrwa so, direksion Cascavelle. Enn karo tournesol, nou kapav krwar ki nou preske an Erop. Me non, nou bien a Moris, pli exakteman a Cascavelle, dan plantasion bann Gunputh. Fer 2 an depi ki Premila ek Dhanirao Gunputh zot kiltiv 5000 plant tournesol lor enn siperfisi 13 perz. Bizin kone ki oparavan zot ti pe plant bann legim, enn swa ki zot pa regrete. Lematin nou vinn dan nou karo, dan lapremidi osi, pou nou aroze. Mo trouv mo karo koumsa, zoli, bel, enn zoli anvironnman, sa donn enn lenerzi pozitif. Plantasion la, li pran boukou, bizin ena boukou pasians. Li pran omwin 3 mwa. Depi so koumansman, depi so finision, bizin trete, bizin tir ti lerb, bizin aroze, bizin boukou pasians, bizin fer letour, examinn tou bann plant, gete ki problem ena. Laplant de tournesol ki kapav atenn enn oter maximal de 3 met, li rekier boukou de tan e de swin. Fler soley kontan landrwa so, li epanwir bien e li bizin inpe delo, sirtou kan li pe koumans pouse, avek kan finision li pe fer so flerizon. Nou ramas bann lagrin la dan fler soley la, kan li fini ariv so matirite, nou ramas so lagrin, nou replant li, nou tret li, nou replant li, pou nou kapav rekolte. Sa plant la, oriziner d'Amerik di Nor, finn introdwit an Erop o 16em siek. Aprezan aklimate a nou lil, le tournesol ena tou bann atou pou egey lamezon ou le zardin. Anou mark enn poz pib. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 8 millions de roupies. 8 millions de roupies à remporter. Lototech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. An Kolonbi, finn ena enn glisman terin ki'nn koz lamor 34 dimoun. Sou lefe gro lapli, enn parti lamontagn finn dekrose dan nor-wes pei ek finn anter plizier veikil. Lakolonbi pe konn so pir sezon lapli depi 40 an. Nouvel letan aster, previzion pou bann prosin 24 er, pou ena lapli dan les ek lor plato santral, pou ena osi bann poz brouyar dan sertin landrwa, pou ena divan les-sides anviron 25 kilomet par er, ar bann pwint 50 kilomet. Lamer pou azite, ar bann vag 2 met andeor resif, sorti lamer dekonseye. Mare ot demin minwi 47 ek 11 er 58, mare bas 18 er 25, demin 6 er 23. Soley pou leve 5 er 22 ek li pou al kouse 18 er 40. Mersi ou finn swiv nou. Nou swet ou bon apeti. Mersi. Lor MBC.